Sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou sa kere veivuke tiko na tabana ni ovisa ena vuku ni nona vaqarai tiko na tagane ka kucuva na gone yalewa yabaki 9 mai Nakasi, Nausori, ena rua na macawa sa oti. E tukuna o turaga ni ovisa Henry Brown ni kila kasamataki tiko ni tagane ka vakayacora na itovo lolovi rawa oqo e gone iTaukei, gone lila balavu, ka sega ni rarama sara na roka ni yagona. Ena gauna e vakayacora kina na itovo oqo, e a tokara toka na tagane oqo e dua na sote vulavula, dua na tarausese lekaleka, kei na dua na ivava sabisabi. E samuqawa se tatu toka ena yavana e dua na manumanu vuka, ka toka ena qaqalo ni ligana imatau lailai e dua na maka loaloa. E koti box cut tiko ka dua na punk. Sa kerei vei kemuni na lewe ni vanua, kevaka e dua e kila tiko na vanua e tiko kina na tagane oqo, me na qiri ga yani ena 9905638, se ki na Divisional Crime Officer ena 9905618. Era sota edaidai mai Nadi na lewe ni palimedi ena wasa Pasifika ena vuku ni veivosaki ni gagadre ka tiko me vakawabokotaki na veicakacaka vakabutobuto eso. Era vakaitavi ena veivosaki siga rua oqo na lewe ni palimedi ena noda vanua, kei ira mai Nauru, Niue, Papua New Guinea, Samoa, Toga kei Tuvalu, ka vakatokai na Anti-Corruption Workshop for Pacific Parliamentarians. E kini veivosaki oqo, oya na kena vakaqaqacotaki na sasaga ni gagadre ka tiko taumada me vakaitavi na wasa Pasifika ena matabose ni vuravura vakatokai na UN Convention Against Corruption. E tiko eso na ivakatakilakila ka na matata vinaka ni da raica vei ira era kucuvi kei ira ka ra vakasagai ena vakarau butobuto. Era dau yawa tani mai vei ira na nodra itokani kei na vuvale o ira ka ra sotava na veivakasaurarataki se na kucu. E kaya o Doctor Allan kei Alita Waqabaca ena dua na porokaramu ka dau vakaraitaki tiko ena FBC TV, na For the Record, ni ra dau sota kaya na leqa ni vakasama vei ira ka ra kucuvi, ka dau dredre kevaka me rau veikilai o koya e kucuvi kei koya e vakayacora na itovo lolovi rawa oya. E dau vakilai kina na matavuvale ni yaco na leqa oqo. Ki na qito, ratou sa na vuka nikua na timi ni noda rakavi 15 ki Merika ena vuku ni sotasota kei Samoa ena ikarua ni wavoki ni Pacific Nations Cup. Ni oti na nodratou sota na timi ni Viti, Maori, All Blacks kei na timi ni Toga ena vica na macawa sa oti, e sa na laki vakaoti kece sara na sotasota oqo ki Merika. Viti ena sota kei Samoa mai Sacramento e Merika ena 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.